Protetika talvesaapad. Toren on selle mudeli nimi. See on siledast nahast. Kand on tugevam. Paindub kenasti. Krõpsud käivad lahti ja täies ulatuses on keel avatud. Ja voodriks on selline sünteetiline karv. Sees on fliisiga kaetud sisetald eemaldatav. Siis taarik. Taarik on pruuni värvi nubuk nahast saabas. Tal on ninaosa kaitstud sellise kulumiskattega. Vooder on tal pigem õhem. Selline võib-olla jahedamaks sügiseks, soojaks talveks. Kand jälle tugevam. Ja samamoodi käib täies ulatuses lahti. Taarik Brown on selle mudeli nimi siis. Täies ulatuses keel avatud ja vooder siis selline karvane, nagu ma ütlesin, õhem või selline madalam karv. Ja sees sisetald samamoodi fliisist eemaldatav, fliisiga kaetud eemaldatav. Lydia on selline tüdrukute saabas, mis on nubuk nahast ja sääreosa on veluur. Siin on sellised hõbedased tähekesed. Lukuga. Voodriks ka sünteetiline karv. Ja sisetald fliisiga kaetud eemaldatav. Tamira, koral siledast nahast. Sääre osa või siit ülevalt on siis tekstiilist. Jällegi keel lahtine täies ulatuses. Vooder sünteetiline, sisetalt kaetud fliisiga ja eemaldatav. Tamira Grey nubuk nahast, üleni nubuk nahast, see ülemine osa siis samamoodi tekstiil. Voodriks jällegi sünteetiline. Ja sisetald eemaldatav ja fliisiga kaetud. Samamoodi keel käib täies ulatuses välja. Näitan ka neid saapaid kõrguse järgi. Lydia, Toren, Tamira ja Taarik Brown.